အဲ့ဒီကနေမိုးလင်းထိပဲကျွန်တော်ရှောက်လိုက်တယ်ရှောက်လိုက်တော့လမ်းမှာလေကွက်တွေပြောင်းခင်းနေဟိုစကားကြဲကြဲမပြောနဲ့ဟိုနောက်ပြီးတော့ချောင်းမဆိုးနဲ့ဟိုအဲ့လိုစကားမပြောနဲ့ပေးထားတော့သူကယူသွားတယ်ယူသွားပြီးတော့အစတော့ဘာမှမသိရသေးဘူးရောင်းစားကံမထိသေးတော့ဆက်လို့မှသူပြောတယ်ကျွေးကြည့်သွားပြီးလဲထွက်လို့မရဘူးသူအဲ့လိုအတင်းကြက်ကြီးပြောလာတော့သူမလှုပ်ချင်ကြဘူးမလှုပ်ချင်မှလည်းလှုပ်ရတာဆိုတော့မလှုပ်ချင်တဲ့ခါကျတော့ကန်းကတ်တာနဲ့ပြေးတယ်တချို့ကပြေးကြတယ်အဲ့လိုမျိုးပြေးလို့ပေါ့နော်လေမိတဲ့ခါကျရင်ပလေးကတခြားလူပြန်ရောင်းတယ်အဲ့လိုThailand is the third most visited country in Asia, attracting almost 28 million tourists in 2013 alone. Most do not realize that just off the beaches, sometimes within view, a fleet of fishing boats crewed by trafficked migrant workers is operating unchecked, sometimes with the support of Thai authorities. This modern-day slavery is fueled by an ever-growing demand for cheap seafood, and sustained by unscrupulous vessel operators, predatory brokers, and corrupt officials, all looking to make easy profits at the expense of vulnerable migrants. ก็บอกกับเหยื่อหรือคนที่จะล่อลวงมาบอกว่าจะให้เงินนะครับในราคาสูงนะครับแล้วก็ไม่ใช่มาลงเรือประมงมาทำงานอยู่ที่ท่าเรือหรือที่ต่างๆนะครับแล้วก็ค่าแรงเนี่ยก็จะได้ในราคาสูงทำให้คนเหล่านั้นหลงเชื่อนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือการใช้ยานะครับใช้ยาสลบหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพาลงเรือประมงไป The Environmental Justice Foundation undertook research in Thailand in January and February of 2014 to follow up on investigations from the previous year, which uncovered serious failings on the part of the Thai authorities to successfully tackle human trafficking. EJF's most recent investigation suggests that Thailand's fishing industry continues to rely heavily on slave labour. As the world's third largest producer of seafood, this reliance spells misery and hardship for thousands of people. အဲ့လိုမရှိတော့တဲ့အခါကျတော့သူတို့တိုင်းပြည်ရဲ့အဓိကကြိုးစည်းပွားတစ်ခုထိခိုက်သွားမှာပေါ့ပြပထုတ်ကုန်တွေရောသွားမှာပေါ့ဒါကြောင့်သူတို့ဟိုတိုင်းပြည်ကြိုးစည်းပွားကိုကြည့်တဲ့အတွက်လူကုန်မှုခံရတဲ့လူတွေကိုကိုအောင်ပြအောင်မလုပ်တာဖြစ်တယ်ออกไปตรวจสอบแล้วพอไปเจอแรงงานก็ไม่ใช่ที่จะเอาเข้ามาเพื่อที่จะทำอะไรให้มันถูกต้องแต่เขาไปกลับไปเรียกเงินเอากับแรงงานนั้นเสียมากกว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วเข้ามาดูแลของเรื่องของสวัสดิการของลูกน้องนี่มันไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ The fisheries sector in Thailand has resisted modernization for decades. Poor fisheries management and the depletion of stocks has forced vessels to remain at sea for longer periods, chasing fewer and fewer fish. As overheads have risen alongside this, vessel operators have found themselves unable to pay or treat their crews properly. The resulting labour shortage has led many operators to use unpaid trafficked workers to make up the shortfall. The authorities have done little to address the situation and have often shown to have been complicit in large-scale trafficking operations. Workers are often trafficked from neighbouring Myanmar and Cambodia, crossing the border into Thailand at night on foot before being transported in vehicles to ports across southern and central Thailand, where they are forced to work on boats, sometimes for years at a time. Workers endure dangerous conditions and are often physically abused. Many have never seen the sea before they begin their lives as seafood slaves, out of sight from tourists enjoying Thailand's beaches and the consumers of Thai seafood around the world. သူနဲ့ရင်းနှီးတဲ့ခါကျတော့သူကပြောတယ်ဟိုမှာအလုပ်တွေကောင်းတယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းဒီဆက်ရပေါ့လုံးအောင်တလားဟိုတနေ့ဟိုသူပြောတာတော့တနေ့300လောက်ရတယ်ပူဒီနဲ့ပါနေဆိုရင်တော့400လောက်ရမယ်သူပြောတယ်အဲဆိုတော့တွားခြင်းတယ်ကျွန်တော်မှပတ်စံမပြည့်ဘူးပေါ့နော်အဲဆိုရတယ်သူပြောတာအောက်ကြီးတစ်ဝက်ပေးထားဘူးလာတော့မိန်းကလေးတွေပါတယ်မိန်းကလေး17ယောက်မိန်းကလေး17ယောက်ကတချို့မိန်းကလေးတွေကျတော့9ရုံပူတယ်တချို့ရုပ်နည်းနည်းကြည့်ကောင်းတယ်ပူတာဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟို
ဖာယုံပို့တယ်ပေါ့ဖာယုံလောက်ခံတယောက်ကိုကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီကအဖိုးကြီးကရှင်းပေးလိုက်တာကျတော့1400ပေါ့စိတ်တက်အားကြပါနောက်ပြီးတော့လည်းဘယ်လိုပြောမလဲကိုပေါ့ငရဲကြအဲ့လိုစာရောက်ခါအဲ့လိုခံလိုက်ရနောက်ပိုင်းကျတော့လှေထဲမှာတော့စာရောက်ခါမလုတ်တက်ခင်တော့အရိုင်းနဲ့တော့နည်းနည်းခံရတယ်ကျွန်တော်ဟိုလှေမှာ6လတိပေါ့ဘာတပြားမပြရမယ်လုံးခဲရဒါတော့ပလိတ်တွေပါတော့ဆင်းလာတယ်ပလိတ်ဆင်းလာလို့ရှိရင်တထေးရဒီလှေမှာလုတ်သမားဘယ်နှယောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့မှာဟိုထိုင်းနိုင်ငံမှာဝင်ရောက်လုတ်ကင်တဲ့တက်တေထောက်ထားဘာမှမရှိဘူးမရှိတဲ့အကြောင်းတထေးရပြောပြပြတထေးကနေပြီးတော့လာစင်ကြီးနေတဲ့သူတို့ရှမ်းပလိတ်ကိုအဲ့လိုပတ်စံပေးရတော့ရှိတယ် Police have done little to dispel widespread mistrust amongst migrants and are often complicit in their mistreatment. Authorities persistently fail to successfully process trafficking cases, as well as investigate, prosecute, and convict powerful traffickers. This failure undermines confidence in the police and legal system and disincentivizes victims from coming forward. Corruption and strong links between unscrupulous business owners and local officials are well documented. In 2013, EJF spoke with a number of Burmese migrants who had witnessed the murder of fellow crew members after being trafficked onto fishing boats in Trang province. The vessels they worked aboard targeted so-called trash fish, low-value species and juveniles, trawled from the seabed and ground into fish meal to be used in the shrimp farming industry. They were beaten, had their documents confiscated, and were never paid for their work. Speaking with EJF again in 2014, after nearly a year in a government shelter, their case demonstrates key failings in how the Thai system deals with victims of such serious abuse. ပြန်လာလိုက်ဒီလိုပဲနေလိုက်နေပဲတစ်နှစ်ပြည့်တော့မှဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့တိတ်မျောလင်းချက်မရှိဘူးလို့ထင်တာပဲကျွန်တော်တို့ကဒါကြောင့်မြန်မာပြည်ကိုပဲမြန်မြန်ပြန်နေတယ်ကွန်ပျူတာတို့ဒီမှာနေတာဒီနစ်နာကြီးတို့ရော်ကြီးတို့လည်းကျွန်တော်တို့ကရမယ်လဲကျွန်တော်တို့မထင်တော့ဘူးလေမထင်ဘူးလေဘယ်သူမှလည်းလိုက်လို့မပေးလို့ကျွန်တော်အမြင်နဲ့ကတော့အဲ့ဒီလိုမိပြီးကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တော့ပြန်ကျင်တာပေါ့နော်ပြီးထင်တာပေါ့အခုချိန်ဒီအောင်ဆောင်းရတယ်17လရောက်သွားတယ်တနေ့ပြီးတော့မယ် EJF is calling on Thai authorities to tackle human trafficking by prosecuting traffickers, brokers, and corrupt officials, and by better supporting the victims of this trade in human beings. Retailers in the US and EU must ensure that their entire supply chains are free from trafficked labour. Consumers can demand that the seafood they buy is ethically sourced and that its production is closely scrutinised from net to plate.